Gua kok gak mau pulang. Pulang. Lu nggak sanggup. Eh, ibu kota mau dipindahin, tenang aja. Kita pindahin kemari. Masih kita kalau gini. Eh, bedanya lama-lama kepiting menjepit kerang, kerang singguin lubang batu. Pasang kuping sama mata terang, tapi kita sini dua persatu. Mana, Bang? Mana yang turun? Oh, nih. Ini gobang nih namanya. Gobang, gobang. Buat pembangunan. Bang! Rame. Ada lagi ibu-ibu dah. Kelapa hijau tusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kunci mati. Ini dia jurus pukulannya. Oh, lihat tuh, jangan positif. Ini bukan speed. Oke, ya. Ini bukan apa? Lu main siapa tapi main bonceng yang pengen. Berisik banget sih. Gua mainan yang tarik. Ada di kudu muka ini. Eh, gua bilang sini rumah Isa nih, gua bukan mau sombong apa lagi dah. Eh, jadi gini bang paling. Ya guru, Main pukul. Guru pramuka. Lah, tadi lu pakai topi banget. Bangga banget guru pramuka. Bang, berapa banyak bintang di awan? Cuma satu trek kayak matahari. Berapa banyak abang punya jagoan di jagoan Bang Pais bakal ngadepin sendiri. Mana? Oh, ini. Oh, ini jagoannya Bang Pais. Iya nih. Jagoan Kiki Mat Lorok. Tahu Bang Le Lorok? Tahu gue yang pakai Bang Le. Kami gunting. Bang, kurang brewe, jangan dihitung. Iya. Baca rawinya abang kudu pelan-pelan. Saya malu ame abangnya Bang Pitung kalau anak Betawi kaki bisa ngaji ame main pukulan. Sih. Gitu udah. Enak berarti. Kalahin dong, Bang Gagahna. Nih Bang, jagoan jagoan yang berpendidikan. Oh, kenapa Bang? Di mana-mana SD dan gitu. Oh, tapi ini katanya Bang. Kaki rekod biayanya. Miskin dong. Kagak dapat KGP deh. Iya. Tadi di mana udah mulai masuk apa belum? Ayam nih. Siapa lagi? Yang gondrong ada. Mana kontrol? Yang gendut ada. Lo yang lama, yang pegang handphone. Oh, yang gendut nih. Mana? Ayo, lu lawan. Tuh. Wah, tangan aja udah diperban sama dia. Enggak semua main tinju. Oh. Main tinju. Lu kecengklak bukan main tinju itu. Tangan kayak Doraemon. Gede banget kayak Jepang Bangkok ya. Udah mau ngapain kemarin? Lah, gua mau nganterin juragan gua duduk di pelaminan. Udah mau balik lagi dah omongan lu. Lah, kepala tanggung. Ya, kepala yang tanggung. Iya. Lah itu dia udah gue yang punya. Siapa yang punya? Ya, namanya bangsa Bosipe. Posipa. Bosipa Iya. udah yang punya. Ya iya, emang gue DP-in. Motor DP-in aja. Jadi bagaimana dah? Lah, gua nyari bagaimana jadi? Oh, jadi lu masih berkeras mau masuk? Berkeras. Dia mau duduk di pelaminan. Iya. Bah, bangkunya gue patahin. Bangkunya lu patahin. Oh, gue patahin. Gua dudukin di ambal. Lah, coba-coba ambal gue sobek-sobek. Ambal lu sobek-sobek. Gua sobek. Gua dudukin di ubin. Gua hancurin ubinnya. Ya, mau dibayar. Ada ubin, Bang, ada ubin. Oh, tanah itu batu semua. Bang, kembang sepatu merah jambu, robek satu tolong jahitin. Ya. Abang jago dari situ. Di sini gua bakal habisin. Lu galak juga. Gua belum dibayar. Eh, hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam. Cakep. Eh, tuh pengantin nangis ngeliat gue kayak bintang film. Artis lu, Bang. Lu tahu film GGS? Ganteng-ganteng serigala. Gendut-gendut sialan. Bang, ini hari nggak usah lama-lama, masih ada satu job lagi. Duit gua pasang dadu pukul tong-tong kayak cermet. Eh, ini hari dua jago modal di kita boleh tonton rame-rame. Tahu banget datanya ke situ. Dudukin aja, dudukin. Enggak, dia udah viral. Bang Paes, menangin. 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 Pijitin dulu. Udah dia mau masuk. Dulu. Eh, babu gua masih ada. Matiin aja bapak masih ada. Anak Bang Pitung kurang ajar. Mau ke Mas Adi suruh matiin. Jadi gimana nih? Eh, jago lu yang kontrol aja udah jatuh. Nih, satu lagi nih. Siapa lagi? Eh, bukan. Ini dontong muda. Dondong. Salah, salah. Lu maju lu. Ayo udah lu maju. Lu. Ini lawan nih. Dong dong lu. Mau bikin asinan. Mana gue? Tunjuk, bakal tunjuk. Keluarin dah. Jadi abang bergerak nganterin Bang Pais buat duduk di pelaminan. Iya. Memang udah gampang dapat perawan sini. Dari kecil gue yang udah gede lu yang pada ambil-ambil. Angon pakai olat kambing. Eh, lu mendingan pulang. Gua nggak mau pulang. Pulang. Gua nggak mau pulang. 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 Bang lagi abang jagoan begini. Kantong kresek kembang kembang mukanya jelek hidungnya tembem. Ngaku gitu. Daripada lu Ngapain? Ngapain gue? beli parang ujungnya kendor. Kerukut karbung nih, beli parang ujungnya kendor. Yang begini gue jadi Ini biasanya ini tuh step nih, Bang. Mau step dia. Gua ada kakak Arif di ujung kakak Arif tuh. Lu mau bantu 2000. Gue pancingnya ribut jadi. Eh bang, kalau abang jalan-jalan ke kampung Rawe, jangan lupa beli kutu. Baju abang mulai baju Jawa deh, muka abang gitu. Emang mukanya bagaimana? Muka abang kayak gua butuh. Gua gampang. Bang, Apa? paling enak makan buahku ini belinya jauh di pasar Cikini. Iya. Eh biar kata yang muka gue begini, tapi mantan gue Raisa Andriani. Hah? Yang jamu gendong. Eh bang, emang bener lebih enak ke Cikini. Jangan lupa abang beli kue. Emang bener, man. Pacar abang Raisa Andriani, tapi sayang bekas bini gue. Ya, di kandangnya gue lu mau. Muka lu kayak ubi tukang pangkas. Bulu. Muka lu kayak ubi butun. Ayo dah. Apa? Gak salah lama. Lu kamu pucung. Makan lagi, bos bebek ayo. Iya. Berantem dah ayo. Jadi. Gabus pucung. Ada keluar ya. Ayo bang, yang ngatur dan tripol aja nih nungguin. Oh, lu mau main goblok. Enggak tuh apaan lihat? Iya. Gue yang jatuh dah. Segitu. Lu nggak bisa nyari lagi. Kali tetep. Ada cari. Ulang sekali lagi. Saya doain rezekinya lancar. Di sini rata-rata naik NMAX semua. Di sini kebanyakan Haji Nmax nih. Aja Nmax. Ini Pak Haji naik NMAX. Diam lu, ntar gua nggak pukul kalau dia jatuh nih. Udah buruan lu. Dadah gue main aja. Ayo mulai. Oh, lumayan. Ya, ambil. Iya, iya. Udah lu main aja no. Udah, tenang aja urusan. Kita bang, kita bikin sama. Udah. Udah, apaan? Satu lagi nih. Eh bang, gua kalah lancar. Mengapa? Gua fokus sama duit. Aduh nih, ini manusia kayak butuh duit nih dia nih. Gua sialan. Bener kan lu manusia kayak butuh duit? Bang, bener dah. Dan urusan gue bang yang begini bang. Ya lu anak sudah. Wawe lu ngapain lari? Ya, gua mau nganterin juragan gua. Nganterin juragan lu. Ya iya. Mau ngapain? Mau ngapain? Ini mau nikah. Oh mau nikah? Iya. Eh bang, kalau ada gelape awan pasti dingin buru-buru abang redongin. Maksud abang bagaimana? Di sini kalau pai punya niat tidurin terpaksa gue yang ngalangin. Oh, jadi lu yang mau ngalangin? Gua yang ngalangin. Lu mau ngalang-ngalangin? Gua ngalangin. Pangkat lu apaan? Lu kagak tahu pangkat gue apa? Pangkat lu apaan? Kalau di dalam polisi pangkat gue Magadir. Wah. Brigadir. Oh udah ganti. Ganti. Bang, kalau kata Bang Faiz, naik kereta jurusan Tangerang Kenari Lentik terbang kawan. Begitu. Dan di situ jangan perang mati mendelik masih gua lawan. Waduh. Baru tahu itu dong nyepeng ya. Dari udah kita jangan banyak cerita bang, jangan takut sampai saudara. Maksud abang? Di sini kita berkelahi. Iya. Mau berkelahi? Iya, berkelahi. Kalau menang jadi ukuran. Bagaimana Tahu. Eh bang, pok ame belalang kupu-kupu. Iya. Eh tepok biar ame ini dua emang jeragan batu. Jangan ada pohonnya, jangan. Mau dibayar pakai duit beneran? Tadi lu bilang dibayar. Jam yang kedua baru dibayar. Abang kalau gitu dibayar. Tadi dong sabaran lumayan, Pak. Oh, jadi lu menggolong. Gue panggilin marbot masjid lu. Nih marbot masjid, ayo. Kita ramein. Lah, orang belum. Oh belum? Belum, golok gua masih ada. Oh lu masih mau main golf juga? Oh, iya. Wah, jahat nih kalau begitu. Tuh, golok sama tangan sama gitu, Bang. Ayo marbot masjid, ayo kita bantai. Ayo. Ha, ha, ha. Ayo bubar semua, bubar. Orang mau mati. Oh, iya. Ayo lanjut. Pepen. Aduh, asli. Terakhir jawaban abang nih. Aduh, cari duit begini banget sih. Aduh. Oh, makasih Bu ya. Bu, makasih banyak. Makasih.